Malawi Today. Popitirira kukupasirani nkhani imene ili mkamwamkamwa yakumangidwa kwa Assamil Suleiman. Apa anthu adakalibe ku polisi kumene akuti sakuchoka mpaka na iwowa atawatulusa kumeneko. Ndi anthu asonkhana panja pa polisi ya Blantyre, ndipo zoti apita mmakwawo sizikuziwika chifukwa mene tinakambira mu video imene yapita mbuye kunena kuti kwachita kubwera DJ amene akuyika nyimbo zosiyanasiyana, ndipo anthu akuvina kuti usiku usakhale obowa, usiku usakhale oyipa, koma anthu akhale ali m'maso, akhale ali ochangamuka. Ndi zambiri kumalo kumeneko zikuchitika. Munaona masana aja kuti kunabwera chigulu cha anthu ambiri akuti bena amachokera ku Ndilande, chinamtindi cha anthu chimachokera ku Ndilande kumene atangomva zoti Suleiman amangidwa iwo anakhamukira kumeneko. Ndi anthu amenewa mpaka na mazuwa ano adakali kumeneko. Tinaona anthu ena kumene kuja akuvula zovala kuti kusonyeza kukwiya. Ndi panopa tikufuna tikusimikizireni kuti kwada, ndipo anthu adakali ku polisi ya Blantyre ndipo sakuchoka mophweka. Tikufuna tikupasireni zimene zimuone kuti kuli zotani ku Blantyre polisi. Inuyo tangokhalani pompo, ndipo kwa amene mukutipeza kumene subscribe to the channel, like, komanso kupanga comment ndi share kuti anthu ena athe kuwafikira zinthu ngati zimenezi, amve kuti kunjaku kwa gwanji, ndipo amve kuti kuchitikanji kunjaku. Ine ndikhale mozi. Chirika kuno ndi zinthu zodabwitsa kwambiri. Tabwera kuno mamawa, komano chibwereni mamawa kuno kubwera chinamtindi cha anthu akubwera ndithu kudzadza kuno kuzaona mmene zikukhalira kuno. Posakhalisa apa kwabwera chinamtindi chochokera ku Ndilande, akuti akubweranso nawo kudzakhala in solidarity ndi olemekezeka Assamil Suleiman kuno ku Blantyre polisi. Anthu onse amene ankhala nawo pano akunenetsa akuti sakuchoka pokhapokha Honorable Suleiman akuti achoke. Mwina ngati kukotheka mwina DS amene akuyankhula ndi anthu awiri atatu kuti muone kuti kunoko kuli zotani. Koma pakati pano panja polowera kama tili pa chipata cholowera kuno ku Blantyre polisi pali chinamtindi cha anthu, pali chiggalimoto chikuyimba nyimbo zachipani akuti abecha loya ndi nyimbo zija zotchuka zachipani cha DPP. Anthu ochokera onse mipando yosiyanasiyana kuno ku Blantyre akubwera ndithu akuthamanga kuzakhala nawo malo ano. Ndipituli pano akuti sikuchoka pokhapokha olemekezeka Suleiman akuti atuluke, koma ngati satuluka akuti kandiwika mawa anthu akhala ali pano. Takati kuona pano pakauja zokudya, anthu akudya pano akuti pokhapokha china chake chichitike chozizwa kuti Honorable Suleiman atuluke. Pakamumva mkatimo nyimbo zikuyimbidwa kuno akuti aona nyepe. Chigulilongwe kali ndi malipoti akuti nakonso kumene koko anthu akukhamukira kumene kwasungidwa olemekezeka
kupereka vice president achipani chimenechi Bambo Joseph Mwanamveka kumeneko komukira chinantindi cha wanthu akuti solidarity ukakhala nawo kumeneko akuti sachoka pokapo kanthu amenewa atuluke kukamba kwa anthu amene akhala nawo akukamba kuti kumangidwa kumene kukubizandale so tiyeni timve kuti sitha bwanji ife tili kuno masowa tikatipasirani satane mmenemo ndi mmene akulongosoleramo ndi mmene zakhalira ndi mmene zikukhalira ku blanta ya polisi mmene Samir Suleiman awatsekera maso kulilongwe Joseph Mwanamveka awatsekera mchitoko cha polisi lezo nsezi zikuchitika lero pa 6 January mchaka cha 2025 awa ndi anthu oyamba kumangidwa mchaka chimenechi nkhani ngati zandale ndipo zinthu zambiri zikhale zikuchitika mchakachi chifukwa monga mukudziwa bwino kuti ichi ndi chaka chimene kuchitika osankha mtsogoleri wa dziko komanso aphungu chaka chino ife tili pano kuwunikira kuti zithe bwanji zimene zichitika lero ngeta tini tikhale limodzi mu ma-updates amene tikhale tikupasirani mtsogolo akubwera ndithu akutamanga kusakhala nawo malo ano ndipituli pano akuti sikuchoka